Гьалбадерида цо гӀадат хун буго нужер, кан тӀеренаб палтудалъ вачӀаниги тӀимукъ кьолев чи ватичӀо. ТӀимукъ кьолеб гӀадат букӀана. РечӀунеб гӀадат букӀана. Дун хинлъизе гьезилиган тӀимукъа ретӀине вачун йигулев ана, кабинеталде вачун ватана. Дида кабинетал МахӀачхъалалда рихьун вукӀана. Гьел тӀаса лъугьун тела. Амма гьаб гӀадатги, гьаб гӀамалги кинаб тӀагъур тӀалъуниги, ракӀ бугони, бакӀ бугони, гьобол вугони, гьудул вугони. Дир гьобол лъикӀаб, росу лъикӀабил абуна, дир гьаниб гьудакъа динги бугеб мехалъ нилъ вацлъиялде ахӀулеб, мацӀги нилъехъе буссинабулеб, нилъехъе Аллагьги вуссараб мехалъ, аварагги нилъеда лъикӀ лъазе лъугьараб мехалъ, Шамилги нилъехъе вуссараб мехалъ, Гъази